Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ ustad, sadhâjâ ghuru ngajhi, sadhâjâ tokoh agama dan tokoh masyarakat. Kong-langkong Kiai Muhammad Shalihuddin sè ampon ghi' bhuru aparèng dhâdhâbuwân mènangka wakil dhâri tuan rumah beserta para kiai sè laèn. Hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum. Sè abdhina amolja'aghin tuan rumah sakaluwarga Miftahul Arifin, sè ka'dimma malem arè samangkèn mabâdâ pangajiân umum dalam rangka 1000 arè dhâri wafatèpon almarhum almaghfuri lahu Muhammad Basyar bin Kiai Satta. Malar moghâ èsapora'a sadhâjâ dhusana. Yang terhormat Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparaturèpon, sadhâjâ hadirin hadirat muslimin muslimat rahimakumullah. Sala sèttong kalakowan, sala sèttong kadhâddhiyân sè palèng sengka èadhebbhin bân manossa, bahkan sampè' andi' parasaan kabâtèr, èngghi ka'dinto bab patè. Ka'dinto terjadi kepada siapapun saja, kecuali memang ada orang yang memang merasakan rindu bertemu Allah dan Rasulullah. Mon ghi' atèna ka'dinto para bapa', para èbhu, ka'dinto ghi' ta' mengalami sèttong halawatul iman, sampè' terro tapangghiyâ bân Ghustè Kanjeng Nabi, terro tapangghiyâ bân Ghustè Allah, kerrong ka Kanjeng Nabi, kerrong ka Ghustè Allah, sè jelas ka'dinto para rabu bhâkal tatemmowa bân ponapa? Bân karahiyatal maut, sengka sè matèya. Aponapa kaulâ bân ajunan ma' sengka sè matèya? Karena merasa berat untuk berpisah dari kehidupan keluarga dan dunia yang setiap hari kaulâ bân ajunan ampon alami. Perpisahan ka'dinto adalah sesuatu yang palèng èkaberrâ'. Ta' osa perpisahan sampè' matè. Kaulâ bân panjhennengngan apèsa'a bân ana', mamondhuk ana'. Dhâng-kadhâng sè osa adhukonnaghi bânnè ana'. Bapa' bân ebhu'na kadhâng sè osa nyambiyaghi aèng. Kadhâng pottrana ka'dinto pajhât la ta' pernah ghârâ-ghârâ malolo èngen-bângen bân orèng seppona. Dhâddhi orèng seppona bâdâ è compo' ka'dinto bilâ lastarè asholat, adridisan aèng tèngalla. Tèdung adhungsèt. Ghuling la ta' terasa ghuling, katon terasa bâto. Dhâri kerrongnga ka na' poto. Ka'dinto padahal ghi' ta' matè. Ghi' bisa èkèrèm. Kapan saja asal mengikuti aturan pesantren. Bisa. Ghi' bisa ngabâs mowana ana'. Bahkan kadhâng nèng pondhuk ka'dinto disediakan fasilitas telpon. Ghi' bisa nelpon. Mon patè, nelponna ka sapa? Dhâddhi tadâ' sinyal è dâlem kobhur. Sinyalla ka'dinto namong lèbât Fatihah. Bilâ èfatihaèn para rabu ampon èbukka', dimensi ruh dibukka', dimensi ghaib èbukka', dimensi barzakh dibukka', èbukka' bân Fatihah. Maka di situ seakan-akan kita, seakan-akan tapi ghi, seakan-akan kita memang selalu bersama dengan Dia, tidak pernah berpisah. Cuma kalau kita memang mau nyata, yang jelas ndak bisa, kecuali kita memang harus mati terlebih dahulu. Karena mereka sudah berada di alam ruh, sudah berada di alam barzakh, sedangkan kita masih berada pada alam materi jasadiyah. Aghâ' panèka nèka pol-kompol panjhennengngan. Fi mala'in nyamana, apol-kompol neng dâlem kabâdâ'ân terrang along-polong bân orèng. Apa mereka yang mati juga akan berkumpul? Konon katanya iya. Ghulâ ta' bângal mastèyaghi. Karena ghulâ ghi' ta' matè. Bahkan bâdâ sèttong riwayat, orèng matè ka'dinto jâèpon berziarah dâ' ka la-bhâlâna bân ru-ghuruna kadhi orèng odi' aziarah. Katanya begitu. Iyâ, ko' padâ ta' tao ghi. Ghulâ tako' pastè sampèyan pa' ngoca', "Ma' katon marè matè, ma' kaè." Enten, ghulâ ghi' ta' tao matè. Kèng pastè matè. Karena jelas neng dâlem Al-Qur'an, "Innaka mayyitun wa innahum mayyitun." "Innaka mayyitun," Muhammad, bâ'na jârèya pastè matè. Bâ'na jârèya matè ghu'-lagghu' Muhammad, jelas. "Wa innahum mayyitun." Orèng-orèng salaènna bâ'na matè, mon Nabi Muhammad sèdhâ, masa' ghulâ bân sampèyan pas ta' matè? Tapi bagi orang yang memang ka'dinto lompatan spiritualnya tinggi, sè koca' rèng wali ghâruwa para rabu, maka kematian itu bukan sesuatu yang mengerikan, tapi sesuatu yang didambakan. Bahkan bâdâ sèttong ulama nyamana Jalaluddin Ar-Rumi, ghulâ mangghi jhughân Muhyiddin Ibnil Arabi. Jalaluddin Ar-Rumi ka'dinto para rabu nalèkana menghadapi kematian, beliau bilang bahwa ini malam pengantin bagiku. Malam pengantin. Kenapa disebut malam pengantin? Karena aku akan bertemu dengan kekasihku yang sejak dulu aku tidak pernah bertemu. Ghulâ tanya ka sampèyan, sowarghâ nèka ghaib napa dhahir? Sapa ngoca' dhahir? Toman tatemmo è dimma, yâ? Aro sè dhahir waterpark. Mon sowarghâ ghaib. Sampè' mangkèn kan ta' tao tatemmo, sampèyan? Betul? Betul? Oke, ghaib. Nabi Muhammad mangkèn ghânèka ghaib napa dhahir? Ghaib, oke. Dhâddhi, padâ ghaib. Maka ghulâ bân sampèyan untuk tao ka sowarghâ kodhu ghaib kèya. Dâ' remma cara? Matè. Lha, mon neng dhahir ghulâ bân sampèyan mangkèn ghi' ajurunggut ka dâriyâ. Maso' ka sowarghâ dâ' remma. Walaupun dibayangkan orèng akabin bâi koca' sorga dunia. Apa? Sorga dunia apa, ma' bâdâ sowarghâ dunia ma' alpo'. Betul, kan? Sowarghâ nèka adâ' lesso, lho. Sowarghâ nèka adâ' sossa. Sowarghâ nèka adâ' paya. Mon neng dhunnya nèka kennengnganna lesso, kennengnganna paya. Marètheng-marètheng la lolo. La alpo' kabbhi. Tapè mon neng sowarghâ bhunten, tadâ' paya, tadâ' lesso. Lha, mengapa? Karena memang sebetul-betulnya kita ka'dinto, tempat balasan itu bukan di dunia, tapi tempat balasan itu nanti di akhirat. Sehingga disebut dengan Darul Jaza. Maka manakala Nabi ghu'-lagghu' ka'dinto para rabu asujud, mau minta disegerakan hisab, karena nèser ommat sè posang ka bârâ' ka tèmor, ka dâjâ, ka lao' la ta' nemmo bâd-bâdân. Nabi Muhammad ka'dinto asujud, Allah neggur, "Muhammad, sudah bukan waktunya kamu bersujud. Sekarang sudah waktunya kamu dibalas dengan kebaikan." Mon lambâ' bâ'na lebur asujud, la satèya bânnè bâktona sujud. Kennengnganna sujud èngghi nèng tana aèr nè. Kennengnganna sujud è Sumenep nè. Mon è barzakh la bânnè sujud, pon. Karena narèma bâlessan. Dhâddhi mangkèn nèka ghulâ bân sampèyan kennengnganna alako. Bâjârna ghu'-lagghu'. Reppelan ghu'-lagghu'. Iyâ, mon ta' tao alako, jhâ' ngarep, nè. "Man lam yazra', lam yahsud." Sapa orèng sè ta' tao man-namen, iyâ ta' kèra panèn. Jhâ' pas ngarè' padhina orèng, tangkèl, yâ. Ngghi, kan? "Man lam yazra', lam yahsud." Sapa orèng sè ta' tao man-namen, lam yahsud, tidak pernah panen. Adâ' carètana para rabu kalakowanna orèng èbâghi ka empèyan, adâ'. Mangkana èsebbhut, "Kullu mri'in bima kasaba rahin." Dhâddhi bân-sabbhân orèng ka'dinto bima kasaba rahin. Èghâdhinaghi dâri apa sè èkalakowanna. Artèna èkalakowanna dhâddhi ghâdhin, ètebbhus, gitu loh. Bân ta' kèra rang-korangè bân Allah. "Wa ma alatnahum min amalihim min syai'." Enjâ' bi' engko' ta' èrang-korangna. "Kullu mri'in bima kasaba rahin." Kan begitu ayatnya. Dhâddhi, napa sè èkalako kaulâ bân sampèyan mangkèn nèko lagghu' karè panèn, karè nabu', karè ngarè'. Gitu loh. Iyâ, mon samangkèn ta' tao namen, lagghu' ka kamma. Iyâ, mon nga'-lènga'an jâ. Padâ bân orèng tar jhâlânan sè nyango bân ta' nyango, ro kan peddhâng, ro, kè. Sè nyango kor la bâdâ apa la kaèl, dâi. Tatemmo bân pentol mellè, tatemmo bân sempol mellè, tatemmo bân warung mellè. Bâdâ orèng ajhuwâl kalambhi mellè, bâdâ orèng ajhuwâl gendhi mellè, bâdâ orèng ajhuwâl nèka mellè. Empèyan sè ta' andi' nga'-lènga'an. Lah, entar ka bârung, bâh, teppa' ka sè larang, kalowar nyarè sè modâ. Bâh, ngoca', "Pecel berapa iku?" Bâh, pecel malolo. Bujâ abâ'na la cel-mecel, kan. Paghi' pecel malolo sè kakan, ngodu la ta' bisa, jâ. Boh, mon sè bâgiyân sè nya'-bânnya' pèssèna, "Sate berapa?" Bâh, ngoca', "Sate dua porsi." Bâdâ iyâ, Pak. Gulai dua porsi. Wah, ajrukong, Pak. Minuman apa di sini yang ada? Sini gendheg ghâru. Gendheg ghâru, es teler, ya, san-mèsan teler. Pojok ngènom, wah, ajrukong, Pak. Sè ta' andi' sango, nga'-lènga'an. Jâ' enga' apa teler. Poko'a kobâsa, wa, karè dut-nyodut, wa, kennèng. Sama juga begitu, lagghu' neng akhèrat. Iyâ, mon ta' nyango, dâ' ma'. Oh, ca'èpon Kè Musleh, maaf ya. Ca'èpon Kè Musleh kor la maso' sowarghâ ghântheng. Wai, ya sapa sè ta' tao? Jâ' rèng ma la ainun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khatar ala qalbi basyar. Nikmat yang tidak pernah terlihat oleh mata, nikmat yang tidak pernah terdengar oleh telinga, nikmat yang tidak pernah terlintas dalam hati. Tapè lagghu' mon bâdâ orèng sè bhunga'an polè, kan èrèm, ya. Tao-tao kancana empèyan, tarètanna empèyan andi' istana è sowarghâ, empèyan ta' andi'. Tao-tao ghâjâ' bidadarina cè' bânnya'na, empèyan ta' andi'. Iyâ bâdâ, kèng, iyâ bâdâ, kèng, sugan neng hanya, iyâ ghâllu ra. Jârèya ghâjâ' buwâ, ghâjâ' apèt-rampèt ompama. Karena apa? Karena bâdâ mas kabinna. Napa mas kabinna? Tahajjud. Dhâddhi mas kabinna bidadari ka'dinto hurun ain ka'dinto tahajjud. Dhâddhi sajân bânnya' tahajjud, sajân bânnya' paparèng Allah. Iyâ, mon ta' nyango sakalè ta' endâ' lesso. Cirina kalakowan sè bâdâ è dâlem dhunnya ka'dinto sè bisa èkabâles lagghu' bilâ lesso. Sampèyan enga' mangkèn panèka, jhâ' ca-becca ka nèka mangkat. Èngghi, kan? Ya, ghânèka. Cep-kacep ta' ètemmo karon. Èngghi. Èngghi, beccaè bâbâ. Dhâddhi, na, malèbâk ongghâ bâk ka attas rowa. Èngghi, èngghi, kan? Lesso sampèyan. Tapè, masya Allah, tabarakallah, ghi' pagghun kompak, sampak nga' panèka, sowarghâ kaulâ. Iyâ napa, Pak? Mon sampèyan ghi' ta' niyat ngajhi, yâ. Jhâ' mon ghun terro tatemmo dâlâ blennyet. Bârâ' tèmor dâjâ lao' la pagghun mon ghi' buru la èomommaghi engko' polè, jhâ'. Aduh, la ta' lem ambu. Èngghi, kan? Èngghi. Èngghi. Hah? Bâk malem, jhâ'. Oh, apaan bân malem? Bân malem, ghi. Mangkèn nèka. Molaè ri'-bâri'en bân malem, èngghi. Bân malem ta' mangkèn. È Pesona ngara, iyâ. È YouTube rèya. Bânnè bân malem, bân tèdungnga. Èghâbây obat tidur. Ghulâ papidato, mèyana nganga. Tarapa. Dhâddhi lalakè', kalau bâdâ wanita penghibur, wanita hiburan, bâdâ lalakè' hiburan gitu. Pon, kita lanjut, para rabu. Dhâddhi sampèyan nèka para rabu enga' malem arè mangkèn ngajhi. Jhâ' ghâruwa padâ ta' mèlo lama, ghuru. Ètabun. Obung bânnè ghun becca' jârèya, londhu. Bhender, kan? Lesso berarti. Lesso, paya, butuh pengorbanan. Betul? Sowarghâ sampèyan. Sowarghâ. Yâ, kora bhâjâng, yâ, jhâ' bhândhâ becca' jâ, kan? Iyâ, makona bhândhâ becca' jârèya. Lagghu'-lagghu', dâ' ma' maso' sowarghâ, yâ, apa? Becca' malaèkat. Yâ, mon malaèkat apa, malah, bah, sowarghâ rè bânnè kennengnganna ca'-becca' rèya, yâ. Nèka tambâ'ân, ghi, jhâ' sakèng obat ghâruwa multivitamin, nèka. Yâ, mon empat sehat lima sempurnanya, dhâ'âr, pon. Bâdâ nasè', bâdâ multivitamin, mulai ghântheng dhuli berangkat, nèka. Ngajhi. Jhâ' rèng nèka makè la bâdâ pembahasan yang terulang, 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 pagghun ollè ghânjhârân, yâ. Ngartè ta' ngartè, pagghun ollè ghânjhârân. Sampè' neng è muqaddimana Bughiyah kassa' para rabu. Orèng ka'dinto makè budhuna budhu mon ngajhi ka'dinto ghi' ollè manfaat. Napa manfaatta? Sossana sampèyan polana ta' lem ngartè, ghânèka ghi' dâpa' ka Allah. Sossana jârèya dâpa' ka Allah. Dimma ko' ma' ta' lem ngartè sè kapèttang, yâ. Sossana dâ' dâpa'. Bahkan bâdâ para rabu orèng entar pangajiân ta' ngèdhing, jhât, karna sonna ta' nyaman. Apa jhâ' iyâ nyaman? Oh, ta' ngèdhing, Ibu, dhi. Yâ, korang kaadâ', Bu. Apa mangko sè towat, dhi? Dhâddhi para rabu, ka'dinto ollè ghânjhârân mèyan makè la ta' ngèdhing. Napa ghânjhârânna Kè Musleh? Hadir. Ha? Dhâddhi èabsen bân ulama, maaf, èabsen bân malaèkat. Èabsen kabbhi. Kan bâdâ sè nèkana, ghuru. Samangkèn bâdâ kompolan, ya Allah, è dimma? Nah, ètenna'è. Apa? Adzikir mènta sowarghâ. Tao ka sowarghâ, bhunten. Jhâ' sakènga tao ka'dinto jhân sara sè adzikir. Oh, iyâ, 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 iku. Dina-dina, sapora kabbhi jârèya la. Pas ghi' bâdâ, jhân. Kèng bâdâ sèttong kènto, entar kèng ollè noro'-tonoro'. Iyâ, dina sapora, sapa bhâi sè tao, sè akompol èko. Dhâddhi sè akompol nèka mangkèn padâ, makè ghun tar wal-juwal jârèya lèng-lèng, gitu. Sapora ghânèka dhusana, kèng. Sana ollè ghânjhârân, pas ghi' ollè. Sih, ma' kompak deh. Oh, èngghi, apa bhâi, nah. Nah, ka'dinto para rabu. Dhâddhi, wah, kanan kacèr, jhâ' è kanan bâdâ, jârèya. Aduh, ya. La dâteng, polana sebbhut, wah, dâteng. Ya, mana. Aduh, ya Allah, becca, wah, kana. Jhâ' la londo ghi' juwâl es bân, Buk. Hah? Padâ terro apa sih? Iyâ, iyâ. Ya, kènè' bellè kana, bellè kana. Telor puyu apa ya? Aman. Hah? Ton, orèng apidato èberri'na telor puyu. Enjâ', enjâ'. Ko' la andi' du'an. Ko' lèbât, dah. Adhu, ancor marèn YouTuber. Mungkin tuh ada Bang Lebo. Laonan, laonan, laonan. Laonan. Para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi, Ma' ru-ghâruwân ta' paju, yâ? Hah? Aè. Yo, lèso' nyolosso' ka dâlem bâkkèn. Mon bâdâ na'-kana' kènè' la berri'. La jârèya ta' la bâdâ. La bâdâ jâ. Online apa, online video jârèya. Anu. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Kaulâ mangkèn matora ka panjhennengngan tentang ngahaul, ngghi, haul, haul, haul. Haul nèka, Pak, Bu, maknana sataon. Ngghi, sataon. Dhâddhi sè èkoca' haul nèka sataon. Kèng mangkèn haul yang ngetren di Indonesia itu adalah satu kegiatan di mana isinya tahlil, sedekah, baca ayat suci Al-Quran, yang di mana pahalanya dihaturkan kepada orang yang sudah wafat. Jadi, haul itu menjadi sebuah acara, gitu loh. Tema, event, event, event. Jadi acara. Padâ bân molodhân dâ' iyâ rowa. Dhâddhi ta' makna sataon. Ta' makna sataon. Tapè nè pas bân taon, dhâng-kadhâng ta' dâpa' sataon, haul. Pokokna bâdâ acara kèng nyalameddhi nyamana haul. Pokok urusan orèng matè nyamana haul. Sanèka. Dhâddhi anu, dhâddhi label, labeling. Dhâddhi bâdâ stempel, jhâ' mon urusan rèng tè-matè rè nyamana haul. Sudah begitu. Nah, haul ka'dinto para bapa', para èbhu, menjadi satu tradisi turun-temurun sè sampè' mangkèn tetep lestari. Bahkan ghulâ yakin sampè' ra-para' kiamat pagghun bâdâ. La pakellar bâdâ aliran-aliran sè ta' endâ' ka haul, ta' endâ' ka molod, ta' endâ' ka tahlil, pagghun nèka. Anapa? Karena ghulâ bân sampèyan molaè ghi' kènè' pajhât la terlatih untuk ngalakonè nga' nèka. Mon la terlatih, berarti kulino. Kulino rè la cinta, la nyaman, la mato, dâ' iyâ la, Pak. La mato. Orèng la mato rè mangkè la gir-gigir ta' endâ', jhâ' la mato. Padâ sampèyan lebur ngènom kopi, pakellar sampèyan andi' panyakèt emma, ngopi pagghun. Èngghi. Ghulâ andi' ghuru kapala sakola bilân, kapala sakola è dâlemma mattowa. Èsoro ambu aroko', polana bâto'an. Pangoca', "Abâto' matè, ta' abâto' matè. Aroko' matè, ta' aroko' matè. Aroko' bhâi." Cengkan. Biyasa, mon. Jhâ' la mato. Sehingga menurut saya sudah bukan masanya sekarang berdebat. Orang yang tidak mau pada tahlil, berdebat kepada orang yang sering tahlil, ndak gunana. Sè ta' endâ' iyâ pagghun ta' endâ', sè endâ' iyâ pagghun endâ'. Bagaimana cara menjaga akidah, pemahaman kita seperti ini supaya ikut turun-temurun sampai ghu'-lagghu'? Lah, nèka na' potona sampèyan sè nè'-kènè' rè, èajhâk rè, arè, arè, arè. Haul. Nèka tegghu', tegghu'. Sampè' ka lem dâdâna maso' bâdâ haul. Lem atèna haul, haul. È cèthak, Pak, bâdâ haul. Dhâddhi ghu'-lagghu' mon matè, Pak, pagghun ngahaul lagi. Jelas, ghi? Jadi begitu caranya. Jadi, nèka pentingnya kaderisasi, gitu loh. Dhâddhi, na' poto ghulâ bân sampèyan ini dilibatkan. Dilibatkan apa? Dilibatkan untuk ngelakonè kabhâghus. Lah, nèka sè èkoca' napa? Bânnè ta'lim, tapè tarbiyah, ta'dib. Apa ta'dib nè? Pendidikan. Diajak disiplin. Mon ghi' kènè', lho, padâ cara toju' bhâi. Molaè ghi' kènè' ta' ollè nyandher, molaè ghi' kènè' ta' ollè melkot. Kaya jhât eppa'na tentara bân polisi, ompama. Pèssè-pèssè nèka malolo. Nèka terros nèka sampè' wa-towana toju' sanèka, Pak. Ta' endâ' nyandher, ta' endâ' melkot. Apa jhân kabiyasaan molaè ghi' kènè'? Embiyan molaè ghi' kènè', pajhât la bân embu'en ta' èpakemmè manjheng. Ta' èpakemmè mon bânnè ka jeddhing. Sampè' wa-towana embiyan makè akemmèya makè empon la top-notop, ètotop sapanèka. Ta' dhâddhi, ta' kalowar, ta'. Mon bânnè neng jeddhing. Iyâ, mon la biyasa apèr-jalapèr. Bâdâ è dimma'a bhâi metto. Bhender? Èngghi, makè ghun toron dâri pickup langsung akemmè. Peceridinan dengan. Oh iya, betul. Karena sudah kadung kebiasaan. Mon molaè ghi' kènè' pajhât èlatè makan harus pakai tangan kanan. Sampè' ghu'-lagghu' ghulâ bân sampèyan wa-towana tako' sè ngakan ngangghuy tangan kacèr. Jadi karena kebiasaan. Mangkana na'-kana' kènè' mangkèn ka'dinto para rabu dhâng-kadhâng, dhâng-kadhâng. Na'-kana' bilâ la maso' SD, marèna SD ka'dinto SMP. Nèka asalaman bân biyân ètorot, wis sabâ' ka pèpèna. Ètorot. Ro ghu'-lagghu' ta' tao asalaman. Pas bâdâ orèng atanya, "Bagaimana sih asal usulnya kiai mon rèng salaman ma' èseddhot? Èsèyom ma' èseddhot. Dari mana itu?" Dulu ada cerita, sahabat itu mendatangi Anas bin Malik. Anas bin Malik ka'dinto adalah haddamma Kanjeng Nabi, 10 taon pernah apolong bân Kanjeng. Pas sahabat ka'dinto mator sapanèka, "Ka'emma tanangnga sampèyan sè pernah menyentuh Nabi Muhammad. Ka'emma tanangnga sampèyan sè pernah aladinan Nabi Muhammad. Ka'emma tanangnga sampèyan sè pernah khidmah ka Nabi Muhammad." Sapanèka. Dhi-budhina pas èbâghi sareng Ibnu Abbas, tanang ka'dinto pas èbâghi. Ka'dinto pas ècandhek, èsèyom sareng para sahabat. Akhirnya apa yang terjadi? Dari situ kemudian terjadilah pas mangkèn asalaman pas èsèyom tanang. Dâ' iyâ, Kè. Bânnè pas dâ' dalil rowa. Èsèyom dâ' dalil. Mala bâdâ sè lik-bâlik, mon ghulâ empon, Kè. Bânnya' ghâllu. Huh, pas dâ' iyâ potong rowa. Dhâddhi mon asalaman kèng terro bânnya', terro makas marè, salaman la biyasa. Oh, pak, pak, oh. Arèya mon pas bânnya' arèya tadi. Yâ enjâ' kèya padâ kanèserrè kèya, makè kèng terro barokah nyamana. Èngghi, kan? Iyâ, lèso. Kadhâng-kadhâng ètajo' èsendhâl dâri komagghâna. Abâ, noro' makè bâdâna. Èngghi mon ma' kaèn parapan sehat, mon parapan ghering. Èngghi, para rabu. Jadi biasa, salaman biasa. Boh, cèpon mon barokah bâdâ è dinna la, padâ ta' andi' barokah kèya ko' jâ'. Noro'è nanu bhâi, noro'è hadis Kanjeng Nabi. Bila ada dua orang yang bersaudara bertemu, betul ya? Fayatasafahani, pasalaman, maka orèng ghânèka cèpon selama kita apèsa, dusana èronto. Dhâddhi, empèyan ghellâ' tatemmo bân kancana, salaman. Sèrèngnga. Pas toju' empèyan berdua. Maka selama ka'dinto kita apèsa, dusana rèng duwâ' nè ronto. Arèya, mon ommat Nabi Muhammad. Èsadhiyâ'aghi kalakowan-kalakowan ghâmpang, dusana ronto. Empèyan lakè binè, marèn ghu'-tegghu' nga' nèka tako' labu. Ronto. Dusana ronto. Dhâddhi marèn nè, tabun-tabun, deh. Tako' mè' ghâggâr. Tegghu', Pak. Paham, paham, ghi? Nèka, enggak, saya enggak gurau, betul. Dhâddhi, di antara ghârighi'-ghârighi' nèka ka'dinto ronto dusana. Loh, kenapa sedemikian dahsyatnya? Ya, ta' tao, jâ' rèng Allah jâ' la ghâbây sabâb enga' ghânèka. Pokokna seakan-akan, saya ulang, seakan-akan kayaknya memang tidak rela karo umat Nabi Muhammad itu maso' ka naraka, katon ta' patè rela. Mangkana nalèkana para rabu Nabi Muhammad èdhâbuwi, "Wala saufa yu'tika rabbuka fatardha." Pas adhâbu, pemberian yang sebentar lagi akan diberikan Allah itu apa yang akan kamu rela? Sè ètarèma bân bâ'na, sè pas bâ'na jârèya puas Muhammad, apa kèra-kèra? Marè kabâlâ èko. Dhi-budhina pas Nabi Muhammad adhâbu, "Ghulâ ta' ridha ommaddhâ ghulâ sèttonga bhâi sè maso' naraka èko." Ah. Sè ridha dân ghulâ, sè pèkkèr dân ghulâ, sè papuas dân ghulâ. Mènabi ommat dân ghulâ pas maso' sowarghâ kabbhi. Segitunya Nabi Muhammad menjaga kita, gitu. Ghulâ bân sampèyan ta' maca sholawat, ta' ngèng pappa'an takaè. Iyâ. Mangkana ghulâ bhunga, sampèyan mon ghulâ dâteng ongghâ ka panggung, pas ghellâ' maca sholawat. Sallallahu, sanèka ghuru. Ghuru paling tidak punya pancingan bahwa hati kita diajak untuk bersalawat kepada Nabi. Karena terus terang loh, Pak. Perhatikan. Ghu'-lagghu' ka'dinto, mènabi bâdâ orèng lebur adzikir, nyebbhut asmana Allah, nyebbhut asmana Nabi Muhammad. Ka'dinto kan istilana taqsya'irru, èngghi. Dhâddhi kolè' ka'dinto para rabu sampè' sapanèka, pas bân lu-buluna ka'dinto, kolè' ka'dinto, amèng-griming ro, amèng-griming ro. Apa, apa? Bing, bring, bing. Berdiri bulu romaku, saudara. Iyâ, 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 iyâ. Apa bing, bring, bing? Iyâ, lah, iyâ. Iyâ. Iyâ, betul ya, barimbing, barimbing. Ca'na orèng sè bânnè, Pak, barimbing. Iyâ, iyâ, barimbing, barimbing. Alhamdulillah, sakalangkong. Barimbing. Ka'dinto para rabu barimbing, barimbing. Jâgâ bulun kolè' ka'dinto para rabu, ka'dinto calon bulun kolè'an bân kolè'an ta' èseddhing apoy naraka. Mengapa demikian? Karena kolè' bân buluna kolè' ka'dinto ampon èjhâlâni energi lafdzul jalalah bân energi kalimat lafat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "La tamassun nar man kana fi qalbihi hubbu Muhammad." Tidak akan pernah menyentuh api neraka itu. Tidak akan pernah menyentuh kepada orang yang hatinya ada cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu, torè kita kaji ini ya, kita kaji. Jadi, ro-nèro Buya Ar-Razi Hasyim. Kaulâ sanèka. Setan itu kan yajri majrad dam. Jadi, setan itu mengikuti aliran darah. Dhâddhi, dârâ nèka aghili, nèka bâdâ setan. Nèka mon èrot-torot, makè kalakowanna bâ tan-ngètan. Dhâddhi, mon bâdâ orèng ghuru tan-ngètan, ghuru berarti è dâlem dârâna bânnya' setan. Maka persempit jalan darah itu untuk setan. Bagaimana caranya? Gempur dengan zikir lafdzul jalalah. Gempur dengan zikir, perbanyak bacaan sholawat, karena di situ ada nama Nabi Muhammad. Setan nè sè tako' ghun ghânèka. Ka sèra? Ka Allah bân ka Nabi Muhammad. Dhâddhi, empèyan nèka mon terro alabâna orèng, sambi ko'-tako'na rowa. Betul. Bâdâ orèng tako' ka ola', pas ngoca', "Bâdâ ola'!" Buru la. Paham? Lho, sètan ka'dinto sè èkatako'è mon ghun bâ'-abâ'na manossa, bânnè èkatako'è bân sètan, èco-koco bân sètan. Sètan nè ghun tako' ka pasèra? Itu, ayo gempur. Gempur dengan zat yang maha dahsyat, gempur dengan zat yang maha luar biasa, gempur dengan nama yang memang manusia luar biasa pilihan Allah. Pamaso' ka dâlem. Lah, mon ghun è bibir malolo Kè Musleh, bagus. Tapi betapa hebatnya mon kaulâ bân sampèyan sampè' ka atè, kalang-petteng, pèkkèran, kabbhi terros ka ngen-bângen, ka'dinto bâdâ lafat Allah bân Nabi Muhammad. Allah. Lobâr, nè. Lah, nèka pas andi' setrum. Betul? San andi' setrum ka'dinto ghellâ' non, pas tèra'. San la tèra' para rabu, pas bisa nèra'èn orèng. Mon lambâ' aponapa ulama ka'dinto para rabu ko' disegani, karena di dâlem ka'dinto setrumma tèngghi. Bânnya' orèng mènta tèra', ternyata tèra'. Mangkèn nè kellep-kellebbhân. Kenapa kok malep-kellepan? Karena di situ pajhât nèka korang setrumma. Ècapo' apa? Ècapo' sètan. È dimma sètanna? Bâdâ è kapèng. Maaf, Pak, maaf, Pak, maaf, maaf. Sekali lagi mohon maaf. HP itu adalah satu hasil teknologi sè ka'dimma bagus asalnya. Untuk apa? Untuk menjalin komunikasi dengan keluarga yang jauh. Betul? Mon lambâ', Pak, sè terro nelponna, bu, paghi' èomomaghi speaker. Andi' telpon roma neng sèttong è Tenaèr. Pan Rudi bâdâ telpon di Malaysia. Ngangghuy speaker. Pan Rudi bâdâ telpon di Malaysia. Dhuliyan. Brrr, kadhu ya. Paghi' amonyè, koronang, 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 koronang. Telpon, "Halo. Sapa rè, kowa?" "Oh, sapa, kowa?" Pas ternyata bânnè parlona Pan Rudi, ternyata teppa' ka Nin Saleh. La, sala polè. Nèka bilân ghi. Marè sanèka, kalowar, wah, nyapa nyamana? Wartel, warung telekomunikasi. Wah, bânnya' man-dimman. Pas bisa, ngangghuy majâr, iyâ. Bâjâr, wah, bâjâr. Oh, sekian menit berapa? Sekian menit berapa? Dâteng, bah, wireless. Ngangghuy anten tèngghi, kèng dinana. Bisa menjangkau 2 kilometer. Ghun 2 kilo, kèng antenna padâ iyâ, Pak. Trrr. Hah? Iyâ. Gawat, rowa la. Gawat. Pas dâteng HP, kartuna tok 1 juta lebbi. Mon ghi' wala-wala, kartuna tok 1 juta lebbi. Laèn HP-na. Marè dâ' iyâ, Pak, jân modâ. HP-na ka'dinto para rabu aplikasinya ghi' bentukna lebur nga' tong-pentong malèng, ro. Aro mon dipentongaghi semaput, Pak. Bârnana napa? Hitam putih nga' TV, Pak. Lelep-kellepan, lebur, ghân ngèdhing monyèn bhâi. Huh! Engko' ghi' andi' HP pertama sampèyan mon onèng. Ghulâ merek kan HP ghulâ lambâ' pertama, Siemens. Enga' lambâ', Siemens. Alhamdulillah, ghulâ ngimamin tangghâl 15 ka bingkèng, malem 16 napa malem 17, ghulâ andi' HP ghânèka. Pertama, Siemens. Alhamdulillah, ta' konot kok, Pak. Toloppaè. Dâri bhungana andi' HP anyar. Enjâ' ongghu rèya, billahi ya. Enjâ' rèya, to. Enjâ' ongghu, ah. Engko' mellè ka Gafur nyaman. Gafur, mellè ghulâ sanèka Siemens. Bi' ghulâ pècè' malolo, tompes, Pak, pulsana. Ècapo' kènèng mècè' apa dâ' iyâ, Pak, tadâ'. Mala tadâ', Fur. Palèng mècè' ghânèka sampèyan nèko. Abu, adâ' remma, Fur. Ghânèka mrika anu ghânèka. Adhu, dâ' remma, Fur. Ma' rèpot, Fur. Artèna, oh, adâ', Mas. Ta' konot kok. Palsu. Wah, bâdâ tatangghâ ghulâ nèka nyaman Bu Siri, wah, ngoca', "Enga' ka HP-na, ra, èko." Engko' la, ya, sok-sok jaim, rowa. Enten jâ' la biyasa. Padahal jâ' iyâ. Oh, ghi' gawat. Dâ' budi, dâ' budi, wah, bâdâ warna. Warna. Sella warna ka'dinto poko'. Wah, wah, wah. Marè dâ' iyâ, pas anu ro, ringtone-na, pas bâdâ nyanyi'na. Oh, poko' lè iyâ. Marè sanèka, pas ghâmbhâr aghuli, la rè jân musibah jân sè aghuli. Ghâmbhâr aghuli. Pamangkèn bânnè ghun aghuli, jelas, wah, cè' terrangnga. Marè dâ' iyâ, Pak, bânnè ghun napa para rabu? Kabbhi aplikasi gratis, sè penting bâdâ pakètta. Dâ', Pak? Bhender maksudnya, la? Rèng-sabhârâng pas ècongo'na. Betul. Dhâddhi asalla HP panèka bhâghus. Satèya dâlâ bânnya'. Dâlâ ta' ètemmo dâ' remmana. Dhâddhi, adhu, tao. Bhâghus apa bânnya'an ta' patè bhâghus, seru. Èngghi, jhâ' neggu' kabbhi HP. Anèka, jhâ' rèng dhâddhi wartawan kabbhi. Arè YouTuber sè resmi, sè ta' resmi, jhâ' bâdâ sè dâ' iyâ molaè ghellâ'. Untuk apa? Untuk pribadi. Dhâddhi nèng è po'-compo' sampè' ngabâs. Nèka ghi untuk pribadi ghi. Pompong tatemmo. Lah iyâ. Jhâ' makè acabis ka Kè Musleh dâpa' ka dâlemma ta' apidato jhâ'. Engko' pas apidato ka tamoy, yâ. Bânnè kennengnga. Nah, adâ' korsèna. Yâ, mon ka tamoy, narèma ghun. Narèma napa? Onjhângan. Ta' iyâ, Kè? Bi' ghulâ dhâ'âri. Aberri' tè otabâ kopi. Èngghi. Molè, engko' narèma. Yâ. Yâ kan take and give, kan. Ta' iyâ, kan. Memberi dan menerima. Kan ta' iyâ, kan. Allahumma shalli ala Muhammad. Kèng engko' enjâ' bânnè ajuwân nasè', enjâ'. Enjâ' kèng ghun niat ngormat tamoy. Artèna tamoy makè ta' aberri' apa, dâ' masalah. Adâ' lè matè ghulâ wah kerging, ma' ta' aberri' enjâ' adâ'. Biyasa, mon. Polana ghulâ la biyasa èberri' ngakan. Dhâddhi mon bâkal ka compo' èberri' ngakan. Sanèka. Nang-tennang. Dhâddhi sampèyan parlo ka ghulâ, la ta' osa nyambi pèssè, ta' osa nyambi, la entar, pagghun èdhâ'âri bi' ghulâ. Mon ta' èdhâ'âri dhuli molè kèng la tadâ'. Yâ kan pengumuman kadâ' pompong bânnya' orèng. Dina enten, enten, enten. Ghulâ biyasa jhât orèng nga' nèka. Enten ghulâ ta' aghâjâ'. Dâ' remma, yâ. Oh, sabhendher ghulâ aghâjâ' dâ' iyâ, iyâ. Iyâ, jhâ' ta' aghâjâ' kok. Bân ma' maksa engko' soro aghâjâ'. Wan, wa iyâ ongghu, ma'. Mon ta' aghâjâ' ongghu. Mon anu kan basa-basi. Pon, lanjut, ghi. Lah, satèya kok satèya rèpot, sè sèttong. Nèka kabbhi rè sabhândhâr. Mulai di paddhu kaso sampai paddhu kaso, termasuk sana ku mek, termasuk ju ngorsè rè kabbhi. Adâ' remma mon matè ghu-lagghu, dâ' iyâ, ghun. Arè binè ghu-lagghu bisa bhâi marèna. Marèna tolong, Pak. Mala pola. Ghulâ sampè' mangkèn ghi' ta' yakin jhâ' dâpa' ka roma. Marèna molè ghulâ ghi' ta' yakin jhâ' dâpa' ka roma. Tako' maè dhâbu kanto ghulâ. Marèna ghun toron, bâri' ngakan, kan pagghun èberri' iyâ marèna iyâ. Iyâ enjâ', enjâ' anu rowa. Iyâ jhâ' rèng, iyâ mon biyasa kan la biyasa kan, na'. Wah, apa bân jârèya? Oh, ta' mendhâ. Iyâ, lè, mon ta' mendhâ. Geng enjâ' mon engko' pagghun èberri' pagghun. Sadhiyâ'aghi ro, na. Ora satana molè ghellâ' sadhiyâ'aghi ka engko' ro. Sè pentèng la padâ padâ dhâ'âr, sè pentèng la padâ anrè. Ha? Oke, alhamdulillah. Sepa'. Oke. Bilâ tatemmo polè? Malem Minggu polè, malem Minggu polè. Malem Ahad polè ghi. Ahad ghi, malem Ahad polè ghi. Bânnè malem Ahad rèya, kok malem Ahad rèya bâdâ neng Sempolan. Sempolan, Sempolan Banyuwangi, Jember. Kalibaru. Mella. Jâ'. Apa bân ma' ro'-noro'? Iyâ, mon terro apolong bân engko' mayu mondhuk ka roma. Mon dâlâ bâlânnyat. Hah? Korang locco dâ'. Dhâddhi mon morok pas ta' locco dâ' iyâ. Yah, dhâddhi engko' soro ngèr-sèngèran malolo bân. Coba ka santrè pappa'an ta' kayo. Bân jhâ' ro'-noro' jhâng sè kènè' rè. Engkaèl bi' engko' bân. Jhâ' rèng akemmè ghi' ta' loros la ro'-noro'. Si, ma' bâdâ YouTuber nè'-kènè', jadi ghâbây apa pèssèna, bân, Cong? Ro'-noro' bân. Setap jadi. Èberri' apa? Duh, mon ta' èberri' jhâ' endâ' co-koco, bân. Si, nyuting. Bâdâ, bâdâ tang moya, bâdâ. Ah, oh, bâdâ, iyâ, si. Arè, sapa rè? Ajurukong nyellet, jâ. Aduh, bocil, bocil. Pon. Lebur, ya. Ada YouTuber binè' ro, ya. Serrong ghi. Bâdâ. Didominasi lakè'an, ya. Sip, lah. Pon, lanjut, ghi. Padâ remma mon matè ghu-lagghu. Pangoca' sampèyan. Iyâ bhendher, ghi. Iyâ bhendher. Bhâi buwâng ka tasè', yâ. Èpakannaghi ka jhuko'. Èpakannaghi ka lemar ro, yâ. Èdingngaghi. Dâ' remma ghulâ mon matè bân sampèyan. Mon terro salametta, èkabâlâ'â? Ta' osa wet-ruwet, yâ. Bârâmma mon terro salametta? Sangona bâbânnya'. Bârâmpa juta, kè? Juta. Arèya mon entara ka Jakarta. Arèya mèyosa ka Allah arèya. Dâ' remma carana? Sango pabânnya' kowa ghulâ bân sampèyan pong-pong ghi' odi' bâdâ è alam dhunnya palebur alako parèntana Allah ka'dinto sambhâdhânin dhigghâl makè ta' samporna. Ta' samporna ghuru makè ta' khoso' sanèka, makè ta' patè èhlas. Lakonè! Mon mèyana sadhâka dâ' ta' èhlas bilâ? Paghi' ètes bân mèyan, èhlas apa enjâ'? Engko' èhlas apa enjâ'? Burung makè sadhâka jârèya. Abhâjâng mèyana dâ' ta' khoso'. Allahu Akbar. Pas ta' khoso', ambu la. Mayu la jhâ' dâ' ta' khoso' bilâ la dâpa' ka bâktona bhâjâng, bhâjâng, betul? Jhâ' adâ' ta' èhlas bilâ bâktona sedekah, sedekah, betul? Sudahlah, walaupun ta' samporna, jhâ' ghulâ bân sampèyan manossa biyasa. Tidak ada manusia itu yang sempurna, yang sempurna hanyalah Allah. Dan Nabi Muhammad memang dicipta memang jadi manusia sempurna, al-insanul kamil. Jadi Muhammad al-insanul kamil. Jadi Muhammad itu adalah manusia yang sempurna. Kenapa kok sempurna, Kiai? Katanya manusia tidak sempurna. Karena dikehendaki sempurna oleh Allah. Padâ bân sowarghâ. Arapa ma' langgeng? Kan berarti nyana orèng, mon sowarghâ langgeng berarti Allah bâdâ anu, bâdâ rivalnya. Dhâddhi bâdâ saingnga berarti langgeng kèya. Bukan. Sorga nèka langgeng karena èkehendaki langgeng. Sèra yang menghendaki adalah Yang Maha Langgeng, gitu loh. Paham, ghi? Jhâ' sakèng ta' èkasokanè langgeng, ancor sowarghâ. Jhâ' rèng sowarghâ cipta'anna Allah. Kèng èkasokanè abit, begitu loh. Anapa ma' èkasokanè abit? Polana rèng tana aèr panèka, rèng Sumenep nèka sè alako bhâghus, ma' lè èberri' bâlessan bân Allah, ghu'-lagghu' è sowarghâ sè langgeng, gitu loh. Anapa mangkèn naraka ma' langgeng? Karena èsokanè bân Allah. Anapa? Malessa, abâlessa. Abâlessa napa? Abâlessa rèng-orèng sè ta' atoro' ka Allah. Rejekkèna dâri Allah, betul. Nyabâna dâri Allah, bi-kabbhi dâri Allah, kèng ta' tundhu' ka Allah. Orèng apa jârèya? Jhâ' rèng abâ' ka'dinto ari'-berri' malolo ka sèttong orèng. Ternyata dia tidak berterima kasih kepada kita. Pegghel ta' pegghel? Cermat ta' cermat? Risen, Pak. Pambu, Pak. Ayo, molaè satèya bân satèya la, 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 keluar dâri dinna' bân. Dhâddhi kenapa? Ya karena ta' tundhu' gitu loh. Tapè mènabi Allah Subhanahu wa Ta'ala sampè' akhir hayat ghulâ bân sampèyan ka'dinto, ghi' èdhântè' bân Allah. Mara sapa sè abâliyâ, mara sapa sè abâliyâ. Sèngghâ mènabi malem ka'dinto, "Yanzilu Rabbuna ila sama'id dunya." Tuhan itu turun sampai ke langit dunia. Pas adhâbu, "Barangkali ada yang mau berdoa, mari aku terima." Barangkali bâdâ sè mènta sapora, mayu èsapora. Barangkali bâdâ sè terro tekka' hajhât, mayu èpatekka' hajhât. Ngèdhâ. Empèyan mon bisa, èkabâlâ ghi. Empèyan jhâ' tèdung sabellum kol 1. Mon bisa. Loh, ghâbây napa Kè Musleh? Adzikir empèyan dâ' budi kol 12. Ghuru ngantang ampon. Napa sè bâca? Sè taona bâ'en la. Tao istighfar, istighfar, tao sholawat, sholawat, tao maca Qur'an, maca Qur'an. Terros gini, bilâ kol 1 la dhâ-ngèdhâ, tadâ' masalah. Ya, torè, Pak. Oh, begitu ya? Oke. Bilâ empèyan pajhât la tèdung ri'-bâri', jâgâ kol 12 sampè' kol 1. Ghânèka mon start awal. Start awal ghânèka. Mon 2.30, ghi. Iyâ, bagus, ghi, bagus, bagus. Ghuru sulusul lailil akhir. Tapè mènabi kol 12 kol 1 rè kan ghi' theng-kathengnan cèthak rè. Arè kan berrâ', kan sè jelas kan, "Ajrukum biqadri nasbikum," kan. Dhâddhi, ghânjhârânna sampèyan nèka napa can payana sampèyan. Mon kol 12 kol 1 rè kan theng-kathengngan, theng, theng. Iyâ, mon tèdung ri'-bâri' jâgâ 2.30 otabâ jâgâ kol 3, seggher la bârâmpa jam. Betul. Mangkana pon rèng wali-wali panèka ngèco' nèng nèka. Orèng sè paraddhu ka Allah ngèco' nèng nèka. Orèng laèn ngèdhâ, jâgâ, kan segghut ollè rabbèlan. Orèng wali nè segghut ollè uang lembur. Sè laèn nèka gajina gaji menurut aturan, menurut juklak juknis. Rèng wali panèka para rabu orèng sè paraddhu ka Allah, segghut rabbèlan. Alako jhâ' ta' manjhât soghi, alako nga' nèka la kaollèyan mola. Ana, jhâ' lem-malem laènna tèdung maso' kantor. SLJJ, saluran langsung jarak jauh normal. Kan mon bâdâ orèng sè buru selingkuh kan ampo kol 12 ka budi. Betul? Bhendhâ ta' putus-putus roja. Laonan sa'-karasa'an. Lakèna ngèdhâ. Jhâ' pas tèdhâ' orèng kadhâ' jârèya. Roja la andi' lakè paghi' selingkuh bân rèng lakè' laèn. Aromasa ta' puas, can. È dimma bâdâ manossa puas? Èngghi. Andi' kamma mon bâdâ orèng puas, kamma sè manossa dhika puas. Jhâ' ghulâ bân sampèyan bânnè adzan maghrib yang sanggup memuaskan kepada orang yang puasa pada bulan Ramadan. Ta' mon adzan maghrib, kabbhi dipuaskan gara-gara adzan maghrib. Sampè' dhâri sakèng lebur ka adzan maghrib, sampè' ngoca', "Yang mengerti perasaanku hanyalah adzan maghrib." Mon bulân pasa, betul? Ayo, kaulâ bân sampèyan. Sokkor. Yâ, mon rèng lakè' bânnè selingkuh mon èkabin. Akabin nyaman. Mon rèng binè', selingkuh. Marèng binè' ollè akabin lebbi dâri sèttong. Orèng apa jârèya? Kaulâ ghu' mon ngandung pas ana'na tanya dimma eppa'na. Mara, pangoca' apa? "Iyâ, Bu, dimma tang eppa', Bu?" Sè kemma rèya. Apa rowa, apa rowa. Jadi nyamana Salome gini. Satu anu rame-rame. Èngghi kan? Itu loh. Tapè mon rèng lakè' akabin lebbi dâri sèttong, ètanya'aghi bân ana'na, "È kamma eppa' kaulâ?" "Iyâ rowa, sapa?" Tanya ka binè' sè nomer 2, "Sapa?" "Iyâ rowa." Bhender. Kèng kaulâ segghut nget-tengnget bânnè kèyaè, rè. Namoy ka compo', rajina bâkto sadhâjâ. Tello', duwâ'. Paya rè, can kaulâ. Nas-manas, rè. Ghellâ' è bâkto sadhâjâ, tello'an. Tello'an. Ya Allah, rè, can kaulâ. Nè' binè' kaulâ. Binè' kaulâ sem-ghâlèseman. Bâ'na tao ro sapa? Bhunten, ro rajina kabbhi. Aku. Ta' bisa, jâ'. Ngètèk ko'. Ta' bisa ghulâ dâ' remma. Makè ghun anu, wa, ko'. Èdingngaghi, yâ. Ghulâ nè ghun kecca'è panggung. Enjâ', enjâ', èdingngaghi, yâ. Ghun kecca'è panggung. Ghulâ nèka mon dâ' remma, yâ. Ko' sè ngoca' dâ' remma. Coba empèyan nèka, coba empèyan. Mon bâdâ rèng ngajhâk afoto apa, ro, haram ojhung kabbhi ta' ètemmo karo. Kaulâ kadhâng, apa bâdâ rèng bilâ, ro? Sè nèng ghândhing, ro, yâ. Bâdâ rèng binè' pas mènta foto bân-duwâ'ân. Bu, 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 bu. Apa-apa sok ka Facebook, ta' sanggup tang binè, ro, tang. Soro nyarè orèng bi' ghulâ, nyarè orèng, nyarè orèng. Sambi napa? Mènta du'a, jhâ' mènta foto. Huh, nah. Mon lakè'an mara. Makè aghelluk bân kakowadhân. Rèng padâ jeruk minum jeruk. Mon binè'an, apa? La ngabâs bâlâ. Du'aaghi dhi, jhâ' ta' osa foto, jhâ'. Ghulâ, lètèr-lètèr. Mon bhâreng lakèna ro ta' arapa, bâdâ lakèna dhi, iyâ. Lakèna bâdâ enna' dhi, binèna dhi. Ta' arapa. Anu, anu, anu. Oh iyâ, kè. Bo, ini malah apa lah. Engko' manossa kèya, jhâ' lawan lah. Wah, ora, ora, bo. Yâ, ta' terro mèyan, kè. Dimma bâdâ rèng lakè' ta' terro ka rèng binè'? Kan ghilâ nyaman. Bo terro padâ dinna' rè, dhâk-dhâk padâ. Kèng jârèya rèng bâdâ sè bângalan, bâdâ sè tako'an. Sè tako'an, iyâ rèng komik. Ghulâ nè sè singa, singa panggung. Bilâ nèng panggung singa. Molè kocèng. Tako' ta' bisa. Jhâ' ghân marongo' bhâi ko' la ngètèk. Apolè bâgi ala' pola. Mon babinè ghulâ pangoca', "Onjhur, empèyan compo'na jembhâr." Pangoca' apa, ko'? Enjâ' iyâ. Wis lah, para rabu. Nang-tennang bhâi. Enjâ', mon jhâ' ro-nyoro engko' bân. Mon bân ta' bisa, ma' nyoro orèng bisa. Buktikan kamu dulu, baru aku. Siap. Enjâ' adâ'. Wis jhâ' bhâta jârèya, nang. Para rabu, si. Ollè bârâmpa, bâr? Sè kaempa'. Sè kaempa'. Mangkana ghulâ bân panjhennengngan ka'dinto para rabu mungkin mabânnya'. Nyango sholawat. Nyango sedekah, wawara sedekah. Nyango tahajud, nyango duha, nyango ghânjhârân maos Qur'an. Salamet, yan, jhâ' sangon la bânnya'. Lè-mellè malolo ghu lagghu'. Karè long-molong ro maksodda. Bhender ghi? Long-molong. Ètahlillaghi, bânnè kèng tahlil empèyan nè bânnè malè salamet. Tapè napa? Malè tèngghi dârâ. Kan ghulâ mangkèn bân empèyan nè tahlillaghi bâdâ sè kèng tambellân. Nambel polana bulong. Bâdâ kèng sè karna matèngghi dârâjhât. Malar moghâ sampèyan dâr tamaso'a orèng mon atahlil ka empèyan dâr kèng matèngghiyâ dârâjhât. Loh, ma' sanèka Kè Musleh? Jhâ' sampèyan la èsapora kèng ghi' tahlillaghi, berarti kèng èpatèngghi dârâ. Lah, iyâ la maksodda. Bâdâ sè polong. Ètambel. Iyâ, jhâ' rèng tambellân. Ta' padâ bân aslina. Nyaman la tambellân. Ta' padâ ghet-gherghet. Bâdâ jhâina è lowarra, betul? Èngghi. Tapè mon dân kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto tèngghi dârâjhât. Padâ bân sandal para rabu pas ghi' èberri' kit, pas ghi' èberri' panganyap. Wuh, jhân lebur. Arghâna jhân larang. Dhâddhi, mongkèn polè mangkèn sampèyan ayo pabânnya' alako kabhâghusân. Jhâ' bu-ambu alako kabhâghusân. Selama sampèyan nèka ghi' odi', jangan tunda melakukan kebaikan. Pangoca', "Dina ko' lagghu' sè maca sholawat." Iyâ, mon odi' lagghu'. Betul? Pano ro papadâ bân sampèyan mon HP-na cècèr posang ro. Duh, ko' satèya ghi' ta' maca sholawat sakalè. Sanèka lho. Duh, ko' satèya Qur'an ko' ghi' ta' ollè sajuz kan. Tapè jârèya èkaandi' orèng, ghânèka èkaandi' orèng sè lo biyasa. Mon ta' biyasa, adhâ-adhuna sakalè. Mangkana, bah, orèng, bah, ta' adhu. Jârèya ta' toman adhu. Akhèrra, bah, ta' adhu. Makè kalakowanna ta' adhu. Polana ta' toman adhu. Betul? Ah, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Lha, nga' nèka kan sampèyan ghi' polana lebur ngajhi, polana la biyasa, èngghi? Wong ta' biyasa, apa mantar? Ta' ngonèng roma, ngèdhâ. Berjahil. Berlayar di Pulau Kapuk. Hah? Aghâbây gempa tektonik. Kekuatan 2 koma skala Richter. 2,5 skala Richter. Iya kan? Kenapa, Pak, ngaji ya? Tapi sampèyan ternyata malem mangkèn ngaji. Sè èkabhuto sampèyan mangkèn èlmo. Sè èkabhuto sampèyan katennengngan atè. Insyaallah sampèyan mèlo katennengngan atè. Lho, ma' ètemmo kè? Ya sampèyan neng-neng rè. Jhâ' ghun sap-sap sè awal-juwal, wa. Mon sè ta' awal-juwal neng-neng rè. Jhâ' makè sè awal-juwal, wa, la toju' ka radhâ' sè mellè ngara. La lesso ka bârâ' ka tèma. Èngghi kan? Èngghi kan? Toju' sampèyan tennang. Jhâ' rèng-rèng makè jhâ' kemmè jhâ' kajât. Mon pas kemmè kabbhi, dimma jeddhingnga? Mon ta' kèng bâdumba rowa. Mangkana sampèyan para rabu èdu'aaghi bân kaulâ mon ghi' lebur ka pangajiân, dhâr sèhadhâ terros. Mandhâr, mandhâr sèhadhâ terros. Walaupun mangkèn ka'dinto pancaroba, perubahan cuaca. Dhâddhi mangkèn panèka, kèng mangkèn panèka antik lagi. Ghellâ' ojhân, can bâdâ paparèng. Tapè ojhân, ya. Arèya. Lah nèka ca'èpon tandhâna kiamat. Ojhân santa' kèng ojhân. Tandhâna kiamat. Mon bilân kan mon ojhân santa' kan cellep. Satèya ojhân. Budhu, ngènom ès, pas ngoca', "Huh, panas," èko. Ngènom ès ngoca' panas. Hah? Ngakan cabbhi sampèyan pas ngoca', "Ma' cè' manès rè kowa." Lucu, kan? Berarti terbalik kayak begitu loh. Dhâddhi bânnè hipotesa, antitesa nèka. Mangkana kaulâ bân sampèyan dhâng-kadhâng sanèka. Mau, tapè ojhân, tapè sowap èkowa. Tapè ojhân. Ma' bâdâ jhân-ojhân bhuto AC. Tarèng mon ghulâ bilâ entar ka Pujon, malah mesen dhâ'ârân, ètanya'aghi, "Unju'anè napa, Pak? Ngènom napa, Pak?" "Es teh," ko, Pak. Aghellâ' orèng. Jhâ' orèng kennengngan cellep, bânnè mellè es teh. Ghulâ kèng taloccor colo'. Padahal laju kemmè ghulâ. Pas akemmè neng è masjid para rabu. Akemmè abhâjângnga Jum'at, pas akemmè. Aku ghâjâ' satowat ghulâ kèla. Cellep. Padâ bi' kanca ghulâ, ta' tomantaran ka hotel, pas teppa' ka aèng panas akèla, conglot, Pak. Enjâ' ongghuwân rèya, ta' co-ngoco, kok. Watowar, apa watowar? Ma' panas èko. Ngaraè pettè' ka Semera, ro, bâdâ iyâ. Iyâ, pas conglot, Pak. Aduh, ya Allah. Mangkana kodhu bâk tao ro, yu, anu, yu. Dhâddhi jhât kodhu bâk bâdâ pangalaman. Èngghi. Padâ bân nyekkana hajhât, pas WC-na pas teppa' ka WC ju'-toju'. Pas ngoca', "Dâ' emma'." Adâ' burduk, jhâ' pas nèngkong. Anu ro, iyâ, la ta' patè sesuai bân arowa bân anu, kan sebenarnya kan kodhu nèngkong, kan. Satèya èpaju'-toju'. Ngara makè ghu'-lagghu' dung-tèdungan, kan. Jhân ta' anu satèya. Dung-tèdungan, wah, akèna. Empèyan onèng, empèyan congo' nèng, anu, nèng, apa ro, apa, sè wal-juwal apa? Iyâ, rowa. Mangkèn bâdâ cara pakemmèyan makè rèng binè' langsung. Makè nèng tas motor. Ghun ètalpettaghi deh, ser deh. Can ko, apa rèya can ko? Kan berarti ta' akèla rè can. Duh, ya Allah, ma' dâ' iyâ, iyâ, satèya. Artinya apa? Teknologi itu memudahkan, tapi dari saking mudahnya sampai tidak sesuai bân syariat. Betul? Dhâddhi, empèyan mon tatemmo bân sè pangghâmpang, oke la paghâmpang. Kè mon kèrana ta' sesuai bân syariat, jhâ' toro'. Itu saja akemmè, maaf, nèkanè hajhât nèng pesawat, ghuru. Itu masih dibahsul masail, kan bârâmma ghuru anu rèkan. Tisuna ghuru. Apa betul tisu panèka bisa menghilangkan najis? Itu masih diperdebatkan. Masa dia wah kemmè, wah, sona gomboro. Palang. Orèng nèkang pas lagi deh, ya. Wah, kemmè. Apa rè, can? Ma' ngennèng bukka' kadhâ' rè, can, ko'. Dhâddhi mangkèn paghâmpang, paghâmpang kabbhi. Ngerti ghi, Pak, ghi? Paghâmpang. Duh. Sana ta' osa majâr, COD. Bayar di tempat, kan. Kan ta' patè paju jâ' la, ko-toko. Polana tokona la satèya lan-jhâlân dhibi'. Èngghi. Empèyan dhimèn mon entara ka pasar, kan mellè jhuko' tasè', mellè napa ghâru ghi? Mangkèn pasar ajhâlân. Ngangghuy odhong-odhong, lho. Pendhâng. Ngghi, ngghi, bhender, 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 bhender. Tahu, ajhâlân la. Ghâmpang ta' ghâmpang mon satèya? Sala bânnè ghuy dhong-odhong mangkèn. Kadhung ngangghuy pickup pas ghi' bâdâ musik ka rowa. Iyâ, wah, tahu bulat. Bilâ jhâ' tahu bulat. Ngghi, ngghi. Sayur apa la adâ la, ajhâlân la. Mon bilâ empèyan, halo, mon bilâ empèyan nyellebbhâ padi nèka kan ta' osa entar ka sellebbhân. Mangkèn sellep adhân-jhâlân la. Sapè mangkèn nèka la ta' patè bâdâ lakon, capo' traktor. Kan punya sapè ghering, korang olahraga. Capo' traktor. Èngghi kan? Pokok dâ-budhi jhân ta' eddhep la. Lambâ' empèyan sè ngakan ko' ajâm jhân sampè' 4 bulân, 5 bulân. Buru ngakan ko' ajâm. Satèya 40 arè, bellî la. Èbellî mangkèn, ècapo' konsentrat. Kan rèya beng-dâlembengngen. Arè pèpè rè, la beng-dâlembengngen. Arè bânnè aslina rè, konsentrat tadâ' kabbhi. Yu gheddhâng, la gheddhâng ro. Aro kan bâdâ obatta malè messar. Dhu bânnè bâ'en, iyâ, dhâddhi gheddhâng terro konè, oh, arèya. Gara-gara rekayasa genetik rowa rèya. Ghânèka mangkèn para rabu, samangka èsontik langsung mèra dâlem apa? Tao kok ta' tao rassa. Bâ'en segghut, iyâ. Nèka mangkèn. Mangkana, gara-gara napa para rabu? Kabhuru. Kabhuru napa? Kabhuru sè soghi ollèya pèssè. Mangkana karna mangkèn mosèm kabhuruwân, sèngghâ mangkèn omor mangkèn kabhuru bânnya' tè-matè dâ-ngodâ. Karna mangkèn la, nèka'na la kabhuru, ajhuwâl samangka la kabhuru, ajhuwâl nèka la kabhuru, makè omorra kabhuru. Mon nèka, sabâgiyân ngakan ko' ajâm 4 bulân, 5 bulân buru adhâ'âr ko' ajâm. Sè tatemmo bân nasè' potè nèka sosa tatemmo bân tellasan buru bân nasè' potè. Arè, ghi' odi' terros satèya. Mor 70, 80, sehat ghi'. Paroko'an ghi' santa'an bân sampèyan. Makè bherri'na kolèn jhâghung ghi' sèpang. Nasser makè kaèlong aro ghi' dhi. Adâ' bâto' ma' nyemma, adâ'. Kellassa maronggi. Lambâ' panèka ghi' adâ' obat nyamo', adâ', kor la ngènom mèmbhâ paè' makè kolèn. Èngghi, kan? Adâ' kè' tabu', adâ' kèng pas infeksi pencernaan, ko apa. Adâ' mon lambâ' penyakit ghun sèttong, sembeng. Ètambâi napa, kè? Kasembu'an. Ètalèyaghi ka tabu', langsung pas kalowar, centar, centar, centar. Ngoca' bârâs. Tatandhung lokka lambâ' bânnè èsuntik anti tetanus, bânnè ènyarèyaghi calathongnga sapè. Ètandhungngaghi kèya dâ' iyâ dher. Adâ' wah asongko'an calathong. Arowa kerrèng ma' bisa. Lambâ' sè anyama, apa rè? Sè anyama ghârighi' rè karonto, mon lambâ' bânnè kencing manis, dhâghing jhubâ' lambâ'. Adâ' kencing manis lambâ', adâ' kencing paè', adâ' kencing seddhâ'. Satèya wah rèng sabhârâng. Anapa? Tampon. Anapa? Ta' kencing manis. Sanapa kencing manis sampè' anu? Ah, gulanya 700. Dâ' ta' bisa èangghuy, pon. Pakakas la ta' bisa èangghuy. Heeh. Bâdâ sè kolesterol, bâdâ napa? Macem-macem. Pon sè towa, sè seppo tanya'aghi. Sakè' napa, mèyan? Sakè' apa, jhâ' engko' ta' sakè' apa? Endâ' ka cèthak embi', mara padâ na' makè tello' palèng. Bâdâ aèng, bâdâ aèng manis, mara ko' tako'-tako' ka apa dâ' iyâ. Coba mon anu, mon sedheng ngodâ. Anu, ko' embi' ko' ajâm? Ko' sapè? Ko' embi'. Ghulâ bhâi sanèka, pon mangkèn. Arèya ghi' omor bârâmpa ghi' ngodâ ka dhâkko' ghi' ghântheng rè. Yâ ghâllu ra. Jhâ' sè mojhi ta' noro' binè. Ini pojhi dhibi'. Dhâddhi nga' nèka. Wah, mangkana seppo-seppo nèka. Mangkana torè jhâ' ru-ghuburu sampèyan. Satèya rè kobhuru sè soghiyâ, bâdâ? Bânnya'. Mon sè wa-towa rè ghu bâdâ apa, ghu kobhuru sè soghi, jhâ' enjâ'. Ta' kobhuru mon sè soghi. Rèng towa nèka, kor la bâdâ kopi. Kopina roko'na la bâk-buged, yâ. Roko'na la ta' ètemmo mèrekka. Ajurukong, Pak. Dâ' iyâ. Ta' bânta pamarènta jâ. Ta' bânta Jokowi, ta' bânta apa, ya. Kan ngoca'. Marè manja' bân. Manja'. Nyapa? Ta' patè dhusa jâ. Marè, Lè'. Marè budhuk, Lè'. Ghuya, ghuya calathong. Iyâ. Bâdâ bubu' sè, yâ, ta' bubu', calathong. Ngala' asli. Asli. Can, ca'na anu, can, abit, can, sè, iyâ, anu. Iyâ, jhâ' lambâ' abit, makèng satèya'an rè'-kèrè' sè kubur. Mon ta' dhuli panèn, dhi molè pèssè. Yo, mon kèng jhâ' la bâgi'na dâpa', ta' bâgi'na dâ'. Pas bâdâ tolèsan è foto, "Patennang, bâdâ Allah." Kan bâdâ. La, la cè' towana. Roko', roko' polèn jhâghung, pas bâdâ tolèsanna, "Patennang, bâdâ Allah." Betul, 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 betul. Aduh, mon sè ngodâ, dâ' emma' marubur. Empèyan nèka, wahai sè ngodâ, ru-kobhuru dâ' emma'a. Dhunnya ngabâs ka attas malolo sampèyan, padâ bân nabâng lajângan pegghâ'. Wah, bola pa' ka attas malolo. Adâ' paghi padâ jhuglângan, potong pasokon. Èngghi kan? Mon bu-ibu jârèya seppo-seppo, jârèya ta' mèkkèr syar'i-syar'i. Kor la bâdâ perokat èangghuy. Ta' iyâ, Bu? Kalambhi perokat. Sih. Ta' glowing-glowing, jâ', la mor-ngamor. La iyâ, lentar ka pasar, deh. Deh, jâ' raddhin, deh. Alhamdulillah. Duh, mon satèya sè nèng deh, abit. Oh, suntik botox, suntik apa. Cè' è dinna' rè tato. Ini tato, deh. Dhâddhi sè ta' pas kuliah polè. Duh. Rèng-parèng Allah la èbuwâng, èbuwâng, parcajâ'ân ka rèng-parèngnga salon. Bhender? Engko' ta' ngoca'è, jâ'. Engghun bâk ta' patè anu roko'. Engghun ngabâlâ, wa'. Orèng rè bânnya' kaparcajâ'ân ka manossa tèmbhâng ka Allah, bhender? Endina Allah èbuwâng. Èbuwâng. Bhender? Buwâng, anuan dinan. Obu' biyasa enjâ', pangghuy wig. Sapa dâri iyâ, ro? Gatel-petel. Kaangghuy apa? Ma'lè raddhin mon èfoto. Sanè foto pas èghâbây neng media sosial, pas ngoca', "Cantik," mèsem. Dan binè'an cantik kok, waduh. Apa makè èpojhi dâ' iyâ? Èkacermet bân malaèkat. Pengumuman, wahai wanita. Bilamana kalian pakai parfum, sampè' dâlâ bâuna, sampè' ro'om-ro'om, sampè' èkèdhing bân rèng lakè' sè bânnè mahram sampèyan, dâlâ ngèdhing ka bâuna, maka sampèyan ta' kèra èpangèdhing bâuna sowarghâ. Ngètèk. Pas ngoca', "Ma' ngettè' dhi-budhina kèya." Apa mon ta' èbâlâi kan jân sara. Betul? Lho, kaulâ ta' ngangghuy parfum, angghuy kèng kaangghuy lakèna. Bhender? Jangan terlalu mencolok. Apa bhâi pon lebbi ghâllu ta' lebur, jâ. Dhing-seddhing rowa. Rèng binè' Madhurâ rè sè terkenal model lambâ' serra'. Serra' apa? Ta' dhuli towa. Gara-gara napa? Alami. Sè alami rè jâ' buwâng. Bibir pan-mapan kok, jâ'. Waduh. Bi-telebbi ro ta' lebur, yâ, anja'. Anu apa biyasa, ro. Enga' rèya-rèya lebur, rèya. Kadhâng, duh, ya Allah, abhânta tako', masa' ngakan ro dâ' iyâ. Lipstik tako' mè' anu, waduh, wah. Dhâddhi anga-anga pacè' rajâna. Arapa? Tako' marè lipstik, lipstik tako'. Duh, ya Allah. Sè abhâjângnga tako' sè awudu'a, polana dinna' la kadhung adhândhân. Duh, ya Allah, ma' bâdâ dâ' iyâ. Bâdâ kan? Kokona ngangghuy pedicure, manicure. Pas ngangghuy ano rowa, ngangghuy cet rowa. Makè ano, arowa èng wudu ta' maso', jâ', ta' sah wudun, jâ'. Jâ' la mèkkèr karaddhinan malolo. Ta' ketthok ghârighin lontong bân malaèkat. Cermet kok la. Mon rèng lakè' ma' nyaman, Kè Musleh, pèra' ghun alebbhârân. Alebbhârân ma' ta' napa, ghânto'otta tatotop, bujel tatotop. Arapa jâ' lakè'an dâ' rèng terro? Makè alandhu' ro ta' ngangghuy kalambhi adâ' orèng binè' pas ngoca', "Sweet, sweet." Dua kopa'. Dimma bâdâ rèng binè' dhuli asuwit-suwit polana bâdâ rèng lakè' alandhu'ân ta' ngangghuy kalambhi. Mon bâ'na binè' suwit-suwit, rantep, ah. Mon ta' èrèngkessè bâ'na kana' ya. Bhender? Oh, lakè'an rè ta' tega'an, jâ'. Pratèn, pratèn lakè'an rè ta' tega'an, ampo ètolong sampèyan. Lu jâ' la ngangghuy kol jilbab kadhâriyâ la, kalambhi bâk ngibir ghi'. Yan, nona kana. Ghi', ah. Jâ' ghellâ' bân rèya ghi'. Èngghi, kan? Polè wâ' la tabukka', ya. Huh, bângkowi lebbâr, bânnè la. Ghulâ onèng umroh, pas toron è Malaysia. Dâpa' neng, toron ghulâ maghi anu, maghi boarding pass, paspor èbâghi, wah, ruang tunggu. Ghi' nantè kapal berikutnya, pesawat berikutnya. Ghulâ toju' man-nyaman. Pas bâdâ rèng Cèna lebbârân binè', wah, toju' è pèngghir ghulâ. Ghulâ wah ngoca', "Lobâr tawaf!" Kok gitu. "Lobâr tawaf, lobâr." Ma' paè dhâddhi ngèdhin dhâddhin rè, can ghulâ. Masa' pas mangkadhâ ka Mekkah polè. Polè, polè, padâ bâ' ka roma ghulâ, bâ' bânnya' orèng. Apa namoy ka ghulâ, sambung du'a, Kèyaè. Anu kèya pong mandhi, can ghulâ, adhu, la tadâ' cècèr è Malaysia. Noro' pokang rèng Cèna, ro, can. Iyâ, iyâ, ma' dâ' remma, ma' ta' ghâliyâ' dinnan, ro. Hah? Yâ, kèng karna la kabiyasaan. Coba, jhâ' mon, aduh. Paghi' atanya potè kèya iku. La congo' dhibi' ra. Èdingngaghi. Orèng binè' rè mon dâlâ palebbhâr dâ' iyâ ro malarat rèng terrowa. Polana langsung èbir-bir-birraghi. Bhender? Korang penasaran. Mon kadhârè kan penasaran, ètotop. Padâ bân jhâjhân naghâsarè can kor. Ètandhâk kadâ' pagghun. Èbukka' kalambhina, ghi' ta' ètemmo èssèna. Èssèna kan cem-macem, lo. Bisa gheddhâng, bisa nyèyor, kan dâ' iyâ, dâ? Bisa nangka, kan dâ' iyâ? Èbukka', ghi' ta' paddhâng èssèna. Èkakan ta' paddhâng èssèna. Pas èpolok tengnga, das, pangoca', "Eh, ma' nyèyor, yâ, iku." Ngartè sè cerdas. Allahumma shalli ala Muhammad. Lakè'an nom-tom ècacaè naghâsarè. Maka ghulâ bân sampèyan mènabi terro hebatta, ghi ghânèka, sangon bâbânnya', èngghi? Torè maos la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ayo. Muhammadur Rasulullah. Fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Sekali lagi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Ya Allah biha. Ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha. Allah. Ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah. Ya Allah biha, ya Allah biha. Ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha. Allah. Ya Allah bi husnil khatimah li khamsatun utfi biha harral waba'il hatimah. Al-Mustafa wal Murtada wabnahuma wa Fatimah. Ya Allah. Amin, ya Allah. Amin, ya Allah. Amin, ya Allah. Amin, amin, amin. Ya Allah, bi husnil khatimah. Ya Allah, biha. Ya Allah, biha. Ya Allah, bi husnil khatimah. Al-Fatihah. Mator sakalangkong atas sadhâjâ perhatianèpon, nyo'on sapora mènabi bânnya' kasala'an, nyo'ona jhâ' andi' ghubâr sampè' lastarè du'a, èngghi. Bâdâ kèyaè marèna sè adu'a. Wallahul muwaffiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.